Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Ελπίζω να είσαστε καλά, να περνάτε υπέροχα. Εμείς εδώ ξεκινήσαμε, όπως είχατε δει και στα προηγούμενα βίντεο, καθαριότητα σπιτιού, γιατί έχει μπει η άνοιξη. Σας είχα δείξει το μπάνιο και το σαλόνι. Ήρθε η στιγμή να σας δείξω και την κουζίνα. Σας είχα πει ότι ήταν ένα project μόνο κουζίνα. Πραγματικά μου πήρε μια ολόκληρη μέρα. Τουλάχιστον τα έκανα όλα, καθάρισα τα πάντα, πλακάκια, πάγκους, τα ντουλάπια από πάνω, τράβηξα την κουζίνα, το ψυγείο. Μια φορά το χρόνο το κάνω, έτσι έχω την αίσθηση ότι τα πάντα είναι καθαρά και η παραμικρή γωνία δηλαδή. Ελπίζω να το απολαύσετε αυτό το βίντεο. Εμείς θα τα πούμε σε λίγο.
told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Να είμαστε και πάλι, τελείωσε το βίντεο αυτό. Αυτή ήταν λοιπόν η καθαριότητα της κουζίνας. Θα έρθει σίγουρα και διακόσμηση της κουζίνας, όπως θα κάνω και του σαλονιού, γενικά του σπιτιού, για να ετοιμάσουμε για το Πάσχα. Έχω πολλά ωραία σχέδια στο μυαλό μου να κάνω. Ελπίζω να βγουν όπως τα θέλω. Θα σας πάρω και σε αυτό το ταξίδι μαζί, εννοείται. Ελπίζω να το απολαύσετε λοιπόν αυτό το βίντεο, να σας έδωσα αυτή την όθηση που θέλω να δίνω σε εσάς, ώστε και εσείς να το κάνετε. Θα ήθελα να μην ξεχάσετε να μου κάνετε like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου όσοι δεν έχετε κάνει, έτσι να μεγαλώσει κι άλλο η παρέα μας. Ναι, μπορούμε. Σας ευχαριστώ και πάλι για τα σχόλια, τα υπέροχα που λαμβάνω. Τι άλλο να πω, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί αυτό που κάνω σας αρέσει. Συγγνώμη τώρα λίγο για τη φωνή μου, μάλλον αρχίζει και με παίρνει κάτι, αλλά θα το παλέψουμε με βιταμίνες, με καραμέλες, με ό,τι μπορούμε για να είμαστε δυνατά. Λοιπόν, εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, να περνάτε υπέροχα όπως σας είπα και μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα. Φιλάκια πολλά, γεια σας!